Кил-ҫуртра кирлӗ йӳнӗ тавар туянас тесен ӑҫта каймалла? Паллах, «Галамарт» лавккана. Вӑл ҫак кунсенче Шупашкарта МТВ суту-илӳ центрӗнче пӗрремӗш хутра ӗҫлеме пуҫларӗ. «Галамарт» лавккара халӑх ирхине 10 сехетрен пуҫласа 22 сехетченех йӳнӗ тавар туянма пултарать. Кунта темӗн те пур. Арҫынсем хуҫалӑх инструменчӗсен тата автотаварсен уйрӑмӗнче хӑйсене кирлине тупса илеҫҫӗ. Кил ӑшшине упракансене чашӑк-тирӗк тата ҫумалли-тасатмалли таварсен уйрӑмӗсем илӗртеҫҫӗ. Черчен пикесене илем таварӗсем хӑйсен енне туртаҫҫӗ. Чи кирли – таварсен хакӗсем ҫыртманни. Шӑллӑм зонтса каларӗ те ӗнтӗ, эпир килсен те пӑхатпӑр терӗмӗр, мӗнле хаксам, мӗскер тесе. Чӑнах та хакӗсем йӳнӗ, лайӑх. Магазинче нумай таварсем, тем те илме пулать. Эпир хамӑран те лампочка илтӗмӗр те, вон стремянка илтӗмӗр ӗнтӗ халь. Тата химилисем пур ӗнтӗ, пӑхатпӑр малалла. Эпӗ питӗ пӗҫерме юрататӑп. Кунта силикон формӑсем питӗ нумай, тӗрлӗ тӗслӗ, хакӗсем те илӗртеҫҫӗ. Эпӗ кунта юнашар пурӑнатӑп та, виҫҫӗмӗш хут уже килетӗп кунта. 300 тӑваткал метр лаптӑкра вырнаҫнӑ лавккара кунсерен акци ирттереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни эрнере уйрӑм тавара йӳнетеҫҫӗ. Килти хуҫалӑхра кирлӗ япала кӑларакан фабрикӑсемпе тӳрремӗнех ӗҫлени сутлӑхри тавар хакне пӗчӗклетме май парать. Сентресем ҫинче хӗрлӗ хаксем пайтах. Килӗшекен тавара нумай туянсан конкурса хутшӑнма та май пур. При покупке от 500 рублей у нас выдается купон на розыгрыш 14 октября в 7 часов вечера. Купон заполняет нижнюю часть, кидается туда в коробочку. При себе нужно будет иметь паспорт и чек сохраняется. Тӗп парне – скутер. Унӑн хуҫине ҫак вырсарникун каҫхине 7 сехетре конкурса хутшӑннисен чекӗсене выляттарса палӑртаҫҫӗ. Шӑпах юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Раҫҫейри 200 ытла хулара ӗҫлекен «Галамарт» лавккана пирӗн республикӑра та савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫаҫҫӗ. Ун умӗн шӑматкун кунта тӗрлӗ конкурс ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.